Mayambu ahanbamaktada kangleleipung original gi maikadagi Bishok khairapam taram noksari ngasisu aigi subscribers ng thabirakpa asimga thokiba wari ma mayamgi maphamda khudol tamjarake haiduna puduna laksari wari asi lithok sarapam matamda soikiba langkiba kaya yarobasu mayamna nungsibiduna ngakpiu haiduna hajari aduga amana channel asibu mapung phanbada saruk yabibo oina adomadomna like amadi subscribe share tobiramu haiduna hajari subscribe toba matamda adomadomna bell icon tobu on tobiramu mathangi wari thaklapa matamda adomadomgi phone da phangnabagidamakta adudi wari se hongnaba tawjaraki Thaudo asi sahi mangamaki mamangda asengba maki thokiba wari amakhakni thaudo asi ai isamaknasu tholakani haibasi imana popadagisu thajadaba thaudok ngaktani matam maduda aisi sahi kunthra manga surakpa adugi matam maduda yum asi panjari matamduda babanasu sahi asi asuki matik yamna ahloislapa maramna yum asi kitang thuna pana bahiraklami ikhadasu inang nupa amaga isanupi amagasu laiba maramna aisi yumgi khalaga yum asi pakpa hekta palamde adabu ahlaman singasi ahloislapa maramna tangai phadana isu yum panba takhi asumna aiga khangnajaba nupi asisu sarkagi thaba amasu tawri aisu tek private ki oja masa amasu oijari masigi matungda aina lauriba nupi asigi ahlaman singa aikhoi ki ahlaman singa imong ani asi phajana wari watai sanarba matungda aikhoi sa haina singnaraga phajana luhong thoklei masigi matungda sahi ani muki sangdi aikhoi su imita isa mata ude masigi marak asida aigi sanupisu mayum panthokre asumna matamna purakpa awan bahay kadra aigi nupisu mirolaklei asigi matam asida aikhoi imong manunggi miyosingsu asuki matik yamna harauna rami masigi matungda tha tara hokre ichanupa amasu phangjari ichanupa asi thagatpei wadi nati masa asi asuki matik yamna hainingai leitana nungsikhre laikai gi miyamna su aigi ichanupa asi masak yamna nungsi hairaga amasu loina pamlaga magi yumdasu pubasu yoribani asumna ichanupa asi sahi anidi pharaklei matam asidai khoidi angang asina maronga khara thokpa horakpa matam asimaktada aikhoidi hana nungsiramba sang asidagi laikai gi miyosingnasu asuki matik yamna nungsibasi helaklami adubu marak asida aigi mang asi karino khangdaba mafam marang khangdaba mangama nungtigi mangba horaklami nongmadi aina ahing tumlingai matam asida aigi ichanupa asi dalangi mathak thangba sarukta dalangi mathaktagi songtharakle hairaga aigi mang asida ichanupa asi sirami mataw sumna isu mang nungaitaba kaya asi manglakpa matam asida aigi nupida asum hairaklami as nupi handak marakti imangsi inong nungaitini aigi nupinasu kari mangno hairaga ingonda hanglaklami mataw aduda aina mo asumna paoktami as khangdreda handak maraksi ichanupa asi karino yamna tawi asoka pansu asuki matik yamna nangi aigi mangda masigi sumathakta ngarangi mangado onthokpa matawa amadani aisu thabak nagahalakpa matam asi yamna wai hairaga isu mangaduda potharami madugi matamduda isu ngihaktangdi potharaga leiringe matam asida ichanupa asi dala mathaktagi taraklaga makhada plap yungchilli aduga masasi pungtek pamakhai sirami ai imangdo asuki matik isasi nungairamdi aigi wafam asida aigi nupinasu kaya kan henjena khalunu hairamlapa matungda mahakna tawgadaba thabaksing adu loina tawkhre ai sungarang mangda uramliba mami singaduna aisi isasi kitangdi laita phamte amata khanglamde masigi matungda aisu wakhalasi kaya kan henjenadi awabasi khaluba tawdana aina tawgadaba thabaksing adu loina tawre masigi matungda isu nongmadi tumlamdaigi matam asida mapan tholuke hairaga isi mapalamda tholaklami adamna mapanda tholakpa matam asida aigi tumang asida kanagumba angang amagi khungsi makholasi asuki matik yam takre adubu aina tumang asi lairaga yengba matamda kanagumba amatadi laiba uramde aisu mapan thokpasi loislaba matung asida yumanungda sanglagya hairaga isu sangba horaklei adamna sangba horakpa matam asida
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯪꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯍꯩꯅꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯐꯩ ꯆꯠꯄꯗ ꯍꯩꯕꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃ ꯇꯨꯡ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯇꯝꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃ ꯑꯩꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯃꯤ ꯁꯥꯃꯤ ꯑꯣꯏꯅ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯤꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯀꯥꯡꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯏꯁꯤꯁꯤꯅ ꯇꯨꯝꯊꯕ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯨꯝꯊꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯅꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯁꯨ ꯐꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯌꯥ ꯀꯟꯅ ꯊꯥꯖꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯗ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯁꯥꯏꯟꯁꯀꯤ ꯖꯨꯒ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯕꯕꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯛ ꯊꯥꯖꯗꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯅꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯐꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯕꯕꯥꯅꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯛꯄ ꯍꯦꯟꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯊꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯁ, ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕꯒ ꯆꯞ ꯃꯥꯟꯅꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯣꯔ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯒꯗꯧꯔꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯕ ꯈꯨꯅꯨꯡꯁꯤ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯈ꯭ꯔꯦꯗ"꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯑꯩꯒꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯥꯎꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯐꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯐꯕꯁꯤ ꯁꯨꯡꯐꯠ ꯐꯠꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯋꯥꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯕ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯧꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯑꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡꯗꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯔ ꯑꯣꯛꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯍꯧꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯈꯣꯡ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯐꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯨꯐꯛ ꯇꯨꯐꯥꯏ ꯆꯜꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟ ꯀꯩꯔꯣꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯂꯛꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯒꯦ ꯈꯜꯂꯕꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯉꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯤꯡꯗꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯥ తాꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯟꯅ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯀꯥꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯅꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ
Matam pumnamakta mathawai si inung nungayo haibadi sungya hekta yaramdi. Matam pumnamakta mahakti masasi isukta suklaga wakalasi tarang malang amada adum tauraga laibaki matawasi yunggi miyosing asu uba horaklami. Asumna numisigi ahingasi aisu isa laikidabagi maisakasi khangba lakpa ngamdaba maramna aisu ahingasi phana thengla phawba sungtumtum lamde. Adamna tumba yada yada lairingai matam asida thangnariba ka asida isanupana sanaramba sanaposing asi loina thamba ka ama lei ka asig mathak thangba sarog asi karigumba posak amana dungtung launa sienbagi makhol asi asuki matik yamna hongna hunna taba horaklami sat mathak asida dalan mathak asida hanadi inaw nupasu tumlambani adubu isanupa asi laikhidraba matung asida inaw nupasu mathak tumu haibasi yakidre asum tawdana mathak thangba kasing asidi potsing paisinduna thambagi kasing oina loina oina sizinare numit asida tarakliba makhol mayam sing asi kanagumba amata taba nati ahing thenga tumhupa ai khaktani tahoribasi sat mathak thangba sarog asida angana sapagi makhol oina sutawi khongji makhol asi asuki matik yamna hongna dungtung launa thilaga sienbagi makhol asi asuki matik yamna taraklami masigi matong asida isu phana kuina pungkhai muki sangdi tumtharo haibasi sungya hekta yaramdi adumna ngihaktangi matungdadi tarakliba pumnamak-sing asi loina phakre masigi matungda isu wakhalasi singnaba mayam asina nungaita adum tumthakre asumna nongalamdaigi matam asida aigi nupi asi asuki matik yamna kana lauraklami matawaduda aidi asuki matik isasi khample hekta khangi aigi nupina adumna laurakpa mataw asida isu aigi nupi tamna sangsilaga kaidawre hairaga hangi matam asimaktada aigi nupina asumna paukhum piraklami dada ai isasi yamna kire aina tumtharaga lairingai matam asida kadum thangma saruptagino khangdi angang amana aigi phamang asida ona thoina sanabagi khonjal ama tara I haiduna isu haipe yengtholubada isa thoibagi masak oina sutawi phamang asida phamaga leiramaga mahakti yumjauk tamna adum senthokre mahakna senthoktringai matam phamang asida phamaga leiringai matam asida aingonda mona yenglaga mahakti maya asi hikap amakai aingonda mona yenglami matawaduda aidi isasi kibana karino matokibana isasi kari tawgadabano haibado khangdabanina isu kiba heman kibana asuki matik yamna kana laukibani masi hairaklaga aigi nupi asi asuki matik yamna masa asi isanupa asi kauraga kapa horaklami ibanisu pulakpunna kaminai masigi matungda ngihak leiraga nong asi pungang hekta ngalei nongalaba matung asida thangnabada leiba ipal amagi masanupi asi nongalapa matamda yumgi thaba ingkhang asi mahaksu tawringai matam asida aikhoigi yum mathak thangba sarug asi angang masa amana satpagi makhol asi yamna kana tai adugi sumathakta yumthak asi angang amagi mami oinasu koisa chapagi matawa ama ainu uba phangi hairaga aikhoida pawa pumnamak-sing asi tamlaklami aikhoisu ngarang tawkhriba thawdo pumnamak-sing aduga tamlakliba paw pumnamak-sing asi kaikhoisi isasi karigumba kharadi yumanung asida thokle haibasi aikhoisu khangba ngamlami masigi matungda babage imagadasu ngarang asi tawrakliba mataw kaya sing asida aikhoisu wa khara khanarami aikhoisu tawrakliba mataw kaya sing asida mataw karamna phahanggadabano haibado haifam tafum amata khanglamdi wakhalasi phumbangnare maiba ama tawraga lai khuramdubusu wakhalasi ikhan khalamde asumna numit asidagi hauraga hapta muki sangdi numit kangdana aikhoigi imong asi asuki matik tamthiba mawongda tamnaba horaklami yumgi akoiba sida angang amana kosin selaga sanabagi makhol aduga dalangi mathak thangba sarug asida angang amana dungdung lauraga sanapor asi singlaga sanabagi makhol asi aikhoi mayamsu tatana taba horaklami tawriba mataw kaya sing asida aikhoisu khangbalakpa amata ngamladre asumna nongmadi aisu thaba si waruba maramna ngasidi ngantana tumlage hairaga wakhalda khanba horaklami maram asina aigi nupisu sakumda sak thongna mahaksu wakhalasi inung nungaitana laibagi mataw asi uba phangi adubu tholiba thogda pumnamak-sing asi nathainaba aisu asuki matik yamna kana hotnarami aigi nupi asi wakhalasi nungainabagidamakta aisu yamna warami
Masigi matungda numidangi sa ising asi pulap saminaraba matungda aikoisu magi phamungda tumba loina changnare. Masigi matungda isu nungaina adum tumthari. Masigi matungda ahinggi pung 1:30 tarakpa masigi matam asida isu masa matanta mikabasi thoglami. Masigi matam asida isu phana kuinadi tumthage hairaga adum themi tumthabadi sungya hekte yadi. Adum na tauraga leiringi matam asida thangnabada leiba isanupana sanaramba sanapot kharadi masi lengdana adum thami. Sanapot asi kanagumba miyoi amana ilaga sanabagi matawama aina taba horaklami. Matam asida isu nangkhai taurakliba mataw kaya sing asi amuktangdi masak asi khangdoklage hairaga isu ka asi mai amata thandaba makhai lona tuminna changba horaklami. Asumna lona kana amata khanghandabi aina sanglapa matam asida isanupana sanaramba ka asi yaurakpa matam asida isu ka asigi thong asi aina tapna haidoklaga yengi. Aina adumna haidoklaga yengba matam asida manungda thamliba sanaposing asi mafamarang khangdaba makhai phumchai chairaga kanagumba misak amana sanabagi mataw ama aina uba horaklami. Akoibedasu aina yengba yaba yengle adubu kajen thangba sarukta angang amana musinmuna makhada khuru asi laidaraga tumina tasilaga leibaki mataw asi uba horaklami. Mataw asida idi lawai luton asi satkhari angang asina tawrakliba mataw asi tumina isu yengi. Adumna yenglaga leiringai matam asida maisu pumam hekta mami. Adumna yengna aigi wakhalda asumna khalaklami. Karino adagi tasilaga leiba mataw asi angang natrane masibu. Masi khalaga isu kina leiringai matam asida tumina phamlaga leiriba mami ado tamna hogolpa horaklami aduga ai tamna sangslaklami. Mataw asida idi isasi kibana karino matawkri isasi khong thangmosu amata thoklamdi. Masigi matungda sanglakliba mami asi tamna sanglakpana aigi nakta yaurakadawre. Mami asi aigi nak tamna lakpa maramna khajiktang ngairakle aigi nakta yaurakadawba. Matam asida idi isasi kiba himankibana ka asigi mai asi thali. Adumna thanba matamda mami adusu loina mangkhre. Aisu yumki miyosingsu loina hoduktuna yengi. Makhoisu loina hogolaklaba matam asida hojikta aina thengnakriba pumnamak ado makhoida loina tami. Adumna tamba matam asida babana sumna hairaklami. Ibosauba hayengde maiba ama kauraga yenghandaba yararoi imung asi karinoma itau tawraklei. Asumna matam pumnamakta tawraga leiragadi aikoisi mataw karamna yum asi leikadabano haibado aikoisu khanglaktre. Aisu babagi wafamsida hoi baba maduna pharani hairaga isi imung manu pulap punna hayeng asi maiba tawraga yengalasi haina aikoisu warep longnare. Masigi matungda nongalaba matung asida aikoisu maiba ama kauraga yamna kupthana yenghalli. Adumna maiba asi yenghalaba matung asida angang asigi mathoi mami asi mahakna sanaramba sanapot khara lehori. Maram asina sanapot asi mai thadragadi mahaki mathawai asi ibung asida adum leiraga tamnarani. Maram asina sanaposing asi mai thadragadi imung asida mahaksu matam pumnamakta adum leikiba yai. Asi hairaglaba matung asida maibanasu mantra karino khara solaba matungda sanapot khara lehoriba asi khumjilaga phajana suma matol thangba sarukta mai thadokre. Asumna maibadunasu karino phajana lai asi khuram tholaba matung asida imung asida tamnarakliba pumnamaksing asi loina phari. Masigi matung sahi ama hokre. Sahi ama hokraba matung asida aigi nupisu mirolakle handa mukti isanupi oina phangjari. Wari asi matang asida losinjari. Karigumba wari asi nungabiba taragadi like amadi subscribe share tobiramo haduna hajari. Aduga amana atomgi isada thokpa asingba wari sung leibiragadi aikhoina pitokjariba WhatsApp number asida thabiraknaba ningsingjari. Ngasigidi kaina naba yathang nijari. Mathangi warida amuk thengnarasi ima laibakna yaifare.